بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى في الدارين آمين. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربنا انفعنا بما علمتنا وأعنا واهدنا يا رب، علمنا الذي ينفعنا بالقرآن افتح لنا. Dâ' ka tan-tarètan, samangkèn arè Jum'at, lagghu' arè Sabto, tangghâl 1 bulân Rejjeb. Al-Wadhaifu fi Syahri Rajab. Panèka can-bâcan otabâ kalakowan sè èkalako neng bulân Rejjeb. An Ibni Abbas, dâri Ibnu Abbas, "Shaumu awwali yaumin min Rajab kaffaratu tsalasi sinina." Dhinèng apasa dâ'-adâ'na arè dâri bulân Rejjeb tangghâl 1 lagghu', panèka dhâddhi kaffarat dhusa 3 taon. Watsani kaffaratu sanatain. Mon apasa neng è tangghâl 2, panèka dhâddhi kaffarat dhusa 2 taon. Pas watsalitsi kaffaratu sanah. Apasa 3 arè dâri bulân Rejjeb, Sabto, Ahad, Sennèn, panèka kaffarat dhusa sataon. Tsumma kulli yaumin syahrun. Bâ'-lambâ' sabbhân arè apasa dâ' budiyaghi, panèka dhâddhi kaffarat dhusa sabulân. Dhâddhi, mon apasa arè lagghu', tangghâl 1, panèka dhâddhi kaffarat dhusa 3 taon. Rawahu Abu Muhammad Al-Khallal. An Ibni Umar, dâri Ibni Umar, "Man shoma awwala yaumin min Rajaba udila dzalika bi siyami sanatin." Pasèra orèng sè apasa dâ'-adâ'na arè dâri bulân Rejjeb tangghâl 1 lagghu', maka èbhândhingngaghi ponapa pasa'an ghellâ' kalabân apasa padâ bi' ghânjhârânna apasa sataon. "Wa man shoma sab'ata ayyam ughliqa anhu sab'atu abwabin nar." Pasèra orèng sè apasa pèttong arè dâri bulân Rejjeb, maka èentep èkancèng dâri orèng ghellâ' ponapa pètto' bânnya'-bânnya' labângnga naraka. "Wa man shoma minhu tsamaniyata ayyam futihat lahu abwabul jannati tsamaniyah." Pasèra orèng sè apasa dâri bulân Rejjeb 8 arè, 8 arè samènggu, 8 arè, Sabto temmo Sabto, maka èbukka' èkaandi' orèng ghellâ' ponapa bânnya'-bânnya' labângnga sowarghâ sè bâllu'. "Fayadkhulu min ayyiha sya'a," maka pas bisa maso' orèng maso' dâri ka'imma labâng sè èkasokanè. "Wa man shoma min Rajaba asyarata ayyam, nada munadin minas sama' an sal tu'ta." Pasèra orèng sè apasa dâri bulân Rejjeb 10 arè, dâri tangghâl 1 sampè' tangghâl 10, maka aologân pasèra malaèkat sè aologân dâri langngè', "An sal tu'ta," dâ' ka kodhu mènta'a bâ'na, pènta'a apa sè èpènta'a, "tu'tahu," maka èparèngè bâ'na dâ' ka bhârâng sè èpènta. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shoma tsalatsata ayyamin min syahri haram, al-khamis wal jum'ata was sabta." Pasèra orèng sè apasa 3 arè dâri bulân Asyhuril Hurum, tamaso' bulân Rejjeb, saompamana bâdâ arè Kemmès, Jum'at, Sabto, èghilir, maka masthè kataballahu lahu bi kulli yaumin ibadata tis'i mi'ati amin. Maka masthè anolèsè pasèra Allah èkaandi' orèng kalabân sabbhân arè dâri pasa ghellâ' dâ' ka ibâdâ 900 taon. Polana omorra ommat Muhammad panèka sakejjhâ' sakonè', dhâddhi ghânjhârânna èparajâ bi' Allah. An Anas bin Malik, dâri Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, yaqulu, Sayyidina Anas adhâbu, ngabâlâ dhâbuna Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab." Neng è sowarghâ panèka bâdâ songay sè ènyamaè Songay Rejjeb. Asyadda bayadan minal laban, sangeddhân lebbi sanget potèna dâri susu, wa ahla minal asal, bân lebbi manis dâri maddhu. Man shoma min Rajab yauman, saqahullahu min dzalikan nahri. Pasèra orèng sè apasa dâri bulân Rejjeb saarè, maka masthè angènomè dâ' ka orèng pasèra Allah dâri songay Talaga Kautsar panèka èngghi. Insyaallah, dhân kaulâ dhibi' lagghu' saarè apasa, insyaallah, è jâ'-kajâ'. An Abi Sa'id marfu'an, dâri Abi Sa'id polè, "Rajabu syahrullahil a'sham." Dhinèng bulân Rejjeb panèka bulânna Allah sè tengngel. Artèna sè tadâ' kajhubâ'na. "Man shoma min Rajaba yauman imanan wahtisaban istaujaba ridwanallahil akbar." Pasèra orèng sè apasa neng bulân Rejjeb saarè kalabân iman karana Allah, wahtisaban, iman dâ' ka Allah, wahtisaban bân karana Allah, maka amastèyaghi orèng ghellâ' dâ' ngaollè karidhâna Allah sè rajâ. Neng è bulân Rejjeb pabânnya' awirid panèka, "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya." Panèka bâca 70 kalè. "Allahummaghfirli warhamni wa tub alayya." Pabânnya' maca panèka, èngghi. Wa an Sulaiman, dâri sahabat Sulaiman, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dâri Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shoma yauman min Rajab faka'annama shoma alfa sanatin." Pasèra orèng sè apasa saarè dâri bulân Rejjeb, orèng panèka akantha orèng apasa 1000 taon. "Wa ka'annama a'taqa alfa raqabah." A'taqa, kantha orèng panèka amardhika'aghi 1000 budak. "Wa man tasaddaqa fihi faka'annama tasaddaqa bi alfin." Pasèra orèng sè asandhekka neng è bulân Rejjeb, otamana lagghu' tangghâl 7, padâ bi' asandhekka 1000 kalè. Dhâddhi, jhâ' sakèng asandhekka pèssè 5.000, padâ bi' asandhekka pèssè 5.000 1000 kalè, padâ bi' asandhekka 5 juta. An Abdillah bin Zubair, "Man farraja an mu'minin karbatan fi Rajabah, a'tahu Allahu ta'ala fil firdausi qasran madda basarih." Pasèra orèng sè majembhâr dâri tarètan sè padâ Islamma, dâ' ka kasossana, majembhâr kasossana orèng neng bulân Rejjeb, maka masthè aparèng dâ' ka orèng ghellâ' pasèra Ghustè Allah è dâlem sowarghâ Firdaus, qasran, dâ' ka hotel, madda basarihi, sapajhellingnga matana orèng, jhâ' sakèng ajhelling ka jhâbâ, hotel padâ bi' ka jhâbâ rajâna. Akrimu Rajaban, amolja'aghina panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka bulân Rejjeb, yukrimkumullahu bi alfi karamah, maka bhâkal amolja'aghi dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ pasèra Allah kalabân 1000 kakaramatan. Dâri Ali bin Husain, an abihi, dâri Sayyidina Ali. Ali panèka kompoyya, pottrana Sayyidina Husain, dâri abihi, dâri Sayyidina Ali. Sayyidina Ali adhâbu, ngabâlâ dhâbuna Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ahya lailata Rajab wa shoma yaumaha, at'amahullahu min thimaril jannah." Pasèra orèng sè adi'-ngodi'in neng è malem bulân Rejjeb, artèna ibâdâ, bân apasa orèng ghellâ' bilâ sèyang, Maka masthè aberri' kakanan dâ' ka orèng pasèra Allah dâri bânnya'-bânnya' wâ'-buwâ'ân sowarghâ. Wa kasahu min khudril jannah, bân angangghuyin Allah dâ' ka orèng ghellâ' dâri ghu-yangghuyân jhulbâ biru sowarghâ. Wa saqahu minar rahiqil makhtum, bân angènomen Allah dâ' ka orèng ghellâ' dâri bâddhâ ènoman sè ètotop Talaga Kautsar. Illa man fa'ala salasan. Coma sè ta' ollè orèng tello' panèka. Ta' mèlo. Orèng sè alako tello' panèka sèttong, man qatala nafsan, orèng sè matè'è orèng panèka ta' mèlo. Au sami'a mustaghitsan yastaghisu billah bilailin au naharin ya ghausa billah falam yughishu. Otabâ sè ta' mèlo polè orèng sè ngèdhing dâ' ka orèng sè mènta tolong, sè mènta tolong dâ' ka Allah karana Allah, maka orèng ghellâ' otabâ sèyang otabâ malem, orèng-orèng ghellâ' mènta tolong ta' ètolongè, falam yughishu, maka ta' nolongè orèng dâ' ka orèng sè mènta tolong neng è bulân Rejjeb ghellâ', orèng panèka ta' mèlo, ta' mèlo sè ghi' buru sowarghâ. Au syaka ilaihi akhuhu hajatan falam yufarrij anhu. Otabâ mamadul dâ' ka orèng pasèra tarètanna orèng padâ Islamma dâ' ka hajat, bâdâ orèng mènta tolong andi' hajat, falam yufarrij anhu, maka ta' majembhâr, ta' nolongè orèng anhu dâri orèng sè mènta tolong dâri tarètan ghellâ', panèka ta' mèlo. An Anas bin Malik, dâri Sayyidina Anas bin Malik, qala, Sayyidina Anas adhâbu, arèya lakon kana', yâ. Sataon sakalèyan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shallal maghriba min awwali lailatin min Rajab." Sapa orèng sè abhâjâng maghrib dâri dâ'-adâ'na malem dâri bulân Rejjeb tangghâl 1 dhâggi', bilâ marè abhâjâng maghrib, tsumma shalla ba'daha 20 rak'atan. Kapan la marè abhâjâng maghrib, pas abhâjâng sonnat bulân Rejjeb 20 raka'at. Niyat kaulâ abhâjângnga sonnat bulân Rejjeb 20 apa, duwâ' raka'at, jhâreng kala' ghâduwâ-duwâ. La jârèya 20 raka'at, artèna 10 salam, padâ bi' bitongnga tarabih, padâ bi' bitongnga tarabih, iyâ. Bilâ marè abhâjâng maghrib, pas abhâjâng sonnat 20 raka'at, èpadhâddhi 10 salam. Yuqra'u fi kulli rak'atin bi Fatihatil Kitab. Sè èbâca sabbhân raka'at jârèya ya Alhamdu. Wa qul huwallahu ahad marratan. Qulhu. Tèkèn adâ' qul ya, adâ' apa. Dhâddhi bilâ marè Alhamdu, langsung maca qulhu marratan sakalèyan. Sabbhân raka'at sè 20 jârèya. Wa yusallimu fihinna asyra taslimatin. Orèng jârèya ngolok salam è dâlem raka'at sè 20 dâ' ka 10 salam, iyâ padâ bi' carana tarabih, èpadhâddhi 10 salam. Kanjeng Nabi atanya, "Atadruna ma tsawabuhu?" Bâ' onènga bâ'na kabbhi sahabat, dhinèng apa arèya ghânjhârânna jârèya? Bâ' taowa ghânjhârânna bhâjâng jârèya kakè? Fa innar ruhal aminah Jibrila 'allamani dzalik. Karana malaèkat Jibril la morok dâ' ka sèngko' dâ' ka kalakowan jârèya bân ghânjhârânna jârèya. Qulna, can sahabat, engko' mator, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ghustè Allah bân utusanna Allah sè onèng. Qala, Kanjeng Nabi adhâbu, arèya hasiyadda, yâ. Bilâ marè abhâjâng maghrib dhâggi', pas abhâjâng sonnat 20 raka'at, padhâddhi 10 salam. Sabbhân raka'at sè 20 jârèya maca Alhamdu, Fatihah, pas maca Qulhu sakalèyan. Dhâmmang. Jârèya hasiyadda Kanjeng Nabi, qala Kanjeng Nabi adhâbu, "Hafizahullahu fi nafsihi wa ahlihi wa malihi wa waladihi." Masthè araksa ajâgâ dâ' ka orèng jârèya sapa Allah è dâlem abâ'na orèng bân kalowarghâna orèng, ana' binèna, wa malihi, bân artana orèng, wa waladihi, bân ana'na orèng. "Wa ujira min adzabil qabri." Bân èpasalamet orèng jârèya, dhâbuna Kanjeng Nabi, dâri sèksa kobhur. "Wa jaza 'alas sirati kal barqi bi ghairi hisabin wa la adzab." Ghu'-agghu' jâgân dâri kobhur, lèbât orèng jârèya neng è tètè, padâ bi' dhâp-keddhâp dâri santa', kalabân tanpa tadâ' parèksaan bân tadâ' sèksaan, iyâ. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qol, sahabat Abu Hurairah adhâbu, "Man shoma yauma 27 min Rajab, kataballahu lahu siyama 60 syahran, wa huwal yaumul ladzi habata fihi Jibril alaihi salam 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam birrisalah." Pasèra orèng sè apasa orèng neng arè tangghâl 27 bulân Rejjeb saarè, tangghâl 27 dingano, maka saarè, maka anolèsè sapa Allah è ka'dinto orèng dâ' ka padâ bi' ghânjhârânna apasa 60 syahron, 60 bulân. Padâ bi' ghânjhârânna apasa 60 bulân. 60 bulân nèka kan 4 taon. Wa huwal yaum. Tangghâl 27 bulân Rejjeb jârèya dinana sè toron Malaèkat Jibril neng è malem arè 27 jârèya toron dâ' Kanjeng Nabi kalabân birrisalah, kalabân dhâddhi utusan. Kanjeng Nabi sè èbentuk dhâddhi utusan, sè èlantik, jârèya tangghâl 27 bulân Rejjeb. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna fi Rajab lailatan ajrul amili fiha ka ajril mujahidi fi sabilillah." Saongghuna arèya è dhâlem bulân Rejjeb, apa malem samalem, dhinèng ghânjhârânna orèng sè alako ibâdâ è dhâlem malem jârèya, malem 27 jârèya padâ bi' ghânjhârânna orèng sè aperrang sabilillah. Ala wa hiya lailatus sabi' wal isyrina min. Enga'-enga', yâ, jârèya sè èkoca' malem 27 dhâri bulân Rejjeb. Iyâ, mon engko' dhibi', insyaallah, lagghu' apasa'a saarè. Pas tangghâl 27 dhingano polè, yâ. Saarè, yâ. Yâ, bânnya' can-bâcan rè, yâ. Kèng karo arèya èkabâlâ pangghâmpangnga. Sè engko' bi' kakè, insyaallah, bisa alako, yâ. Laènna rèya bânnya'. Pas polè, wa min fawaidis Syaikh Ali Al-Ajhuri, arèya dhâri faidana Syekh Ali Al-Ajhuri, dhâbuna Syekh Ajhuri, rahimahullah, kama fi tarjamatihi, akantha sè bâdâ neng è kètab tarjamana Ali Al-Ajhuri, bi Khulasatil Atsar, yâ. Anna man qara'a fi akhiri jum'atin min Rajab wal khatibu 'alal mimbar. Saongghuna orèng sè maca orèng neng è dhi-budhina Jum'at dhâri bulân Rejjeb. Jum'at sè terakhir bulân Rejjeb. Insyaallah, Jum'at sè terakhir bulân Rejjeb rèya tangghâl 28. Jum'at tangghâl 28, insyaallah. Maca jârèya, halè dhinèng ma' kè khotib, arèya teppa'na bâdâ è mimbar maca khotbah, pas orèng jârèya maca rèya, teppa'na ma' kè khotib maca khotbah, kakè sè è bâbâ maca rèya. Yâ, jhâ' jhâ' kertekkaghi, "Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah." 35 marrah, 35 kalè. "Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah." Bârâmpa ca'na ghi' bhuru? 35 kalè. La tanqati'ud darahimu min yadihi tilkas sanah. Ta' kèra pegghâ', ta' kèra kosong apa bânnya'-bânnya'na pèssè dhâri tanangnga orèng jârèya neng è taon jârèya. Ca' Madhurâna sataon jârèya ta' kèra potong dhâri bâlânjhâ, dhâri pèssè èparèngè ghâmpang bi' Ghustè Allah. Arèya èsebbhut neng è kètab Kasrun Najah was Surur, Sahifah Saghâmi'. Dhâddhi, iyâ, arèya la, yâ. Dhâddhi, insyaallah, engko' lagghu' apasa'a saarè. Pas tangghâl 27 saarè. Pas dhâggi', insyaallah, ngalakona bhâjâng. Samarèna bhâjâng maghrib, sonnat ba'dal maghrib, pas sonnat awwabin, pas abhâjâng. Bârâmpa 20 raka'at padhâddhi 10 salam, padâ bi' carana tarawih rowa, yâ. Fatihana sè 20 raka'at jârèya bilâ marè maca Fatihah, Alhamdu, Kulhu sakalèyan. Iyâ, dâ' iyâ. Yâ, jârèya ghânjhârânna cokop rajâ, ta' iyâ? Artèna, ghânjhârânna ghu-lagghu. Nomer sèttong, satèya bi' Allah èjâgâ, èraksa abâ'na, kalowarga, ana', binè, arta, èpasalamet dâri sèksa kobhur. Ghu-lagghu lèbâddhâ neng è tètè, padâ bi' kèlap dhâp-keddhâp dâri santa', tanpa parèksaan, tanpa sèksaan. Wallahu a'lam. Mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ sabâgiyân dâri sè ghi' bhuru bisa'a alako. Allahumma shalli ala Muhammad.